Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi-ni, iyyaw ad d-newtet les pâtes s lxeḍra. Akka. Acu i sxedmeɣ yakk dagini? Dagini, bon, dagini, win yesɛan le blanc de poulet, win yesɛan aksum, yal yiwen ad yexdem ayen umi yesɛa. Dagini nekkini, ur skiddibeɣ ara, d tastakt i d-ddmeɣ. Nniɣ-as, wellah ma teččam-tt teqla, ar d ad tesbeɣ yis lqut meqqar ad iban. Rriɣ-tt ad teqlu qbel ciṭuḥ weḥd-s. Rniɣ-as tibṣelt, twalam amek gezmeɣ lebṣel-agi-ni. Dagini, ddmeɣ-d diɣen takit ẓrudiya, gezmet-tt d tareqqaqt, neɣ akken i wen-ihwa, gezmet-tt. Dagini, imir-nni ad rnuɣ, ad s-rnuɣ akkagi ẓrudiya-nni. Ad tt-ǧǧeɣ diɣen takit, ad teqlu, ad teqlu bien. Ẓram neɣ ala, ilaq ayagi-nni akk, ilaq ad yeww akk akkagi di lqelyan. Dagini imir, ad s-rnuɣ tifelfelt, kunwi win yebɣan lkurjet, ad s-yernu lkurjet, ẓram, ayen i wen-ihwa, rnut-tt. Dɣa lkurjet, wellah ar d tin kan i tettuɣ. Tili, même lkurjet ad s-tt-rnuɣ. Dagini ddmeɣ-d diɣ ticcert, gezmeɣ-tt kan akkagini, d timdewwert akk. Rniɣ-as ṭumaṭic, gezmeɣ-tt yerkli, ṭumaṭic akked ifelfel-agi ad fsin apari. Hatah, ǧǧiɣ-t diɣen takit, nniɣ-awen ilaq ad iqlu yakk akkagini akken iwata lḥal. Toujours ttarraɣ-as aɣummu, dagini acu d-ddmeɣ, acu s-rriɣ. Rriɣ-as ṭumaṭic tbewwaṭ, ciṭ n ifelfel azeggaɣ, iferrawen n rrend, lmelḥ akked lkemmun kan. Dagini, win yebɣan ad s-ixdem ifelfel aberkan, xedmet-as. Nekkini ussan-agi ma terram ddehn-nwen, kkseɣ yakk ifelfel aberkan. Fiḥel ma ḥkiɣ taqsiṭ akk acu yellan deffir. Voilà. Dagini, rniɣ-as ciṭuḥ n lmeɛdnus. Dagini, ma tarumarkim, walit, nekkini, les pâtes, jamais, jamais, jamais qelluɣ les pâtes. Isem-is, jamais serkameɣ les pâtes weḥd-sent. Jamais serkameɣ les pâtes weḥd-sent. Ttarraɣ-tent directement ar, ad tent-ǧǧeɣ akka ad qlunt ciṭuḥ akked lxeḍra-nni, ad tent-ikcem lbenna-nni. Ad s-rreɣ aman, bien sûr, dagini aman, ilaq ad sen-nḥawel ciṭuḥ. Akkagini, alamma iɣumm yerkulli. Teẓram, siyit-tent-id akkagini, ad twalim. Ma nniɣ-awen tteffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid, yerna c'est rapide, ah. Wwet kan tebzeg tiṭ-is. Ad n-terrem akkagini tura, c'est juste dagini mi ara d, c'est juste ad d-azgagent, ad d-rekment, ad d-yernu, ad d-aywanen akkagini. Txedmem-as, sneqset-as mliḥ lgaz, sneqset-as lgaz, teǧǧem-t akkenni. Uɣalet-d ɣur-s, walit amek i d-ffɣen. Dagini, bien sûr, yella win i t-iḥemmlen ad s-yeǧǧ ciṭ n la sauce. Nekkni nsett-it mebla, ilaq ad yekkaw akkagini. Walit-tt amek i d-iffeɣ d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.